Бул 14 жашка толмаган балаларга ата-аналары менен бирге шай ичип отуруп көрүүгө уруксат этилген телехикая. Түрк телевизион олдуруна. Türkçe için seviyorum. 348 serisi. Apa, apa, benim keremet bir kuançlı janalığım var apa. Apa, Kuday kalası, bu aşak kelininizde kettim. Esimi Zehra. Karayışı, siz mağın ılgıyı da tüşürünüz o. Kelin akil, kelin akil. Mene, akettim tanıstırıma. Apa, emine koymayısın. I know. Gaşık bolup kelinde akilip tanıstırıp jatkanına rahmet aynan. Onun dürsügen. Bıra tanğı sana altıda gip tanıstırmaydı çıkarsın. Uyku vermedindir o. Мен басқа бөлмеге барып демала тұрайын. Сендер үйдегі қалған адамдармен таныса беріңдерші. Жақсы апа. Жақсы. Мынау менің апам. Іштеген кисконтайым менің. Үйлерім күшті екен, ә? Әрине. Кисконтайым менің. Жаным, сенен басқа кисконтай деп ешкім еркелетпейді мені. Күшті ат сол. Sağım, gittim seni. İşte. Selamatsın. 22 çiğme mi? Aa, yok, geçiriniz. Aa, geçirin, çatası gittim. O, Keskuntay. Senin de görüntüm var edeyim. Biraz geçiriniz. Niye? Dergir sağan Keskuntay deyip durma. Şana akını, sen mağın. Senin başka hiç kim bana Keskuntay deyip ayıp ayıp degenin kaydı sonunda? Şimdi, canım, rencime şanım. Ben aldı, tımalım, Avrupa kalan gizli. Дәрігерге барған кезде, сен мен телефонмен сөйлесіп жатқан кезде естіп болған шығар, қайдан білейін енді? Ренжімеші, ренжімеші. Маған да шай әкел деп айтсаңдаршы, мен де бір сериалға түсейін деп. Шай әкеңізші онда. Шай? Нешеу? Екеу. Екеу? Иә. Жарайды. Бұл менің әкем. Әкем? Иә. Ренжімеші енді жаным. Кескентай деген ат ұнайды маған. Үнемі айтып жүр, сенен басқа ешкім айтпайды бұны маған, жаным, иә? Жарайды, жаным. Иә, үнемі ылғида айтып жүрмін. Иә, айтып жүрші. Сені ылғида кескентай деп еркелетіп жүрмін, жаным. Жаным сол. Қал жағдайларың қалай? Будук бул? Кескентай? Сен де осында жүрмісің? Не? Зехра! Бұны қалай түсінуге болады? Зехра! Не деген сұмдық мынау? Қайдағы бүдік бүл біліп тұр сенің кескентай екеніңді? Олай болатын болса, мен жүрей. Жұма мыңшылықлар жоғалып жатыр дейді. Жан, ренжімеші енді? Неге ренжімеймін? Қалай ренжімеймін? Не деген сұмдық мынау? Енді дұрыс қой енді, кәрістілінен кескентай деп, кескентай деген сөз қазақ тіліне аударған кезде қыз деген мағынаны береді. Қалайсың қыз деп айтып отқанша қайдан білесің енді? Ренжімеші енді жан. Енді бірақ біреу айтатын болса ренжимін. Ренжіме бірақ, иә? Ренжі. Мехмет, е мына кескентайға айқайлай бергенше балконның есігін жапсаң қайтеді? Кез келген адам кіріп шығып жүр, кіріп шығып жүр. Бұл жібек жолы біздің үйдің ортасынан өтіп жатыр ма деп ойлап қаласың. Бұл менің ағам Сабри. Танысып қой Зехра. Сабри. Мен көшеде таныспаймын. Бірақ қайдағы көше? Бұл біздің үй ғой. Дұрыс қой, жайшы көшеде таныспайтын ескертіп жатыр. Атыңыз Зехра? Сабри. Сабри деген интернеттегі агенттегі Сабри емессің бе сен? Тура өзі, дұрыс таптыңыз. Мыналар менен бірдеңе жасырып тұр. Бұлардың арасында бірдеңе бар. Мен тексеруім керек. Жан, арам ойым болса ішіңнен айтайық кішкене. Естіп отырмық қой біз. Сыртқа айтып отырған несі? Ішіңнен айтайық кішкене. Жарайды. Мыналар мені бірдеңе жасырып тұр. Бұлардың арасында бірдеңе бар. Мен тексеруім керек. Ал ренжімеңіздер, Сабри аға,
Zehra, men 5 минутқа бір жерге барып қайтуым керек. Барам да қайтам, тез келем. Сап кетпейш, бірақ. Жарайды, ұзамайым. Тез барып қайтам, әңгімелесе отыра тұрамын. Кез келесіз. Қалай сөзін жағдай? Жақсы, маса аман есен. Енді мына өзің білетін екі сонтай. 15 жыл бойы Ақтауда болдым ғой, мен жаңа мұнай өңдеу компаниясымен сол жақта кәрі Каспийдің жағасында жұмыс жасадым. Айтпақшы, сен маған Каспийден тас алып келемін деп едің ғой естелікке. Ой, оны қоя ғой. Ең бастысына кескентай, біздің мына жақын араласып жүргенімізді біздің Мехмет біліп қалса, ренжиді ғой, ертең ашуланады ғой. Несіне ашуланады? Несіне ашуланады? Ол көріп тұрған жоқ, бізді естіп тұрған жоқ біз. Несіне ашуланады ол? Ха, білмейді екен ғой, қайдан білсін? Мен білмеймін. Бәрінде көріп тұр. Бәрінде көріп тұр. Бәрінде естідім. Ей, нені көрмейсің? Кешір шапа. Апам оянып тұр. Кешір шапа. Оятқан үшін кешір шапа. Жай, мапа. Ей. Ей, не айқай бұл, а? Не? Не айқай бұл, ей? Азағы... Сен, ей, қойшы. А? Ей, таңғы 8-де не мынауың? Айтшы маған. А? Ей, 8 адам қыз таныстыра ма? Ана 3 күн бұрын істегенің анау. Ана Альфия дегенді ертіп келді. 2 күн бұрын ана Сәрбиназ дегенді ертіп келді. Кешегің ана Гүмеш. А? Бүгін не мынау? Гүмеш? Оң бақан десе. Жақындама екінші маған. Кім? Кім? Кескентай? Апа, не істедіңіз? Бәрін құрттыңыз ғой, апа. Kalbin işine bak, yüzüne bakamaz. Ağlay durur, sen